So yuh a cuss mi fi dat fa? How dat mek sense? How yuh fi cuss mi? A nuh mi yuh fi cuss. Yuh cannot cuss mi, B. A nuh mi mek mi penis a 1 inch. Mi know it small, but wah mi a go do? What am I going to do? B. Father, no, yo, no, nuh dat mi a talk bout, Father. B, B, wah mi a go do? Yo, mi a tell yuh seh, yo, unu waan a whooshing. This one yah coming, this one yah. Rush him, rush him, rush him. A Mark X him a drive. Driver, good afternoon, driver. Afternoon, officer. License and registration deh, please. License and registration. Wait, wait, driver, Squaddy, come here, Squaddy. Oh. Wait deh, driver. Gwaan look fi it, gwaan look. Yuh nuh see him dem money weh di bwoy have? Wah yuh mean yuh nuh see money? No, man, mi haffi charge him. Mi see him a dip inna him bag deh and one piece a coil drop out. Mi see it, yuh nuh see mi, mi see it, yuh nuh see mi look pon yuh. I mean to. Come on, no, mi One second. Yo, yo, gwaan look fi yuh ting, man. Mi ask yuh a question. Yuh know seh him man bright. Yo. Drop money inna what? Him drop him money. Go charge him. No, mi a charge him, man. No, yeah, yeah. Yes. Yeah, man. So, yuh see, there's a law. It illegal fi drive while yuh a bleach. Yuh see mi? 125, 125 woulda help yuh from a 25. So, if yuh gi mi 125, mi alright. If yuh want 25 to life, yuh gwaan. Yuh see it? A 25 to life, man, I charge, man. It's according to the Road Traffic Act, yeah, road traffic. So if it's a case in which you doubt us, yes, you read the book, page 4, line 26. Seh if you bleach and drive, you will be liable to spend under the law. 25, man. And if you don't pay the 25, you get 25 to life. Yeah, man, 'cause dem a big beast, you know, matter of fact. Hold on deh, hold on deh. A yuh mi see pon di TikTok deh? Two a wi here, sir. Yeah, man, Squaddy. Hello, a two a wi here, sir. No, man, let mi give. No, man, mi a seh a two a wi here, sir. Who yuh pay? Yuh give mi money. Where yuh, no, where yuh, no, no, no. Squaddy, yuh seen give mi money, Squaddy? A bribery, man. Hello. Hello, don't mek mi come out a car fi mi. Come out a di vehicle. Step out a di vehicle. No, come out a di vehicle, man. Hello, mister, weh yuh name again? Security, come out a di vehicle. Come out a di vehicle. Come out a di vehicle. Out a di vehicle fi mi now. Yuh can call up a officer, come talk about bribe. Against the vehicle. So, other day mi a chat to one girl, right, and him ask mi, like, how freaky mi be. So mi tell him seh mi nuh do freak things, 'cause look, look. Look pon mi, man like mi. Weh a happen for? Hmm? No, I, so, mi nuh understand what. Alright. Hallelujah. Alright, alright. Got the bread, you know. Alright, see money, yeah. Which exam yuh have today? Yuh know seh a maths wi a do today, though. Maths? Mm-hmm. Alright, mek sure yuh pass, yuh know. Yeah, man. If yuh fail, forget seh mi yuh daddy. If mi fail, forget seh Yeah, man. Mi, yeah, mi daddy. Yeah, man. Alright, mi see yuh later, eh? Alright. Yo, Wham, how exam go today? How yuh? Weh yuh mean by how yuh? How exam go? Mi seh how yuh? Mi nah force mi a see yuh, mi nuh know yuh. Dis a youth yah. How exam go, mi seh? Mi seh mi nuh know yuh, mi nuh know yuh, a force mi a see yuh, weh yuh a do inna mi house? Mi nuh know yuh. One and more, two already. Taxi, taxi. Forward now. Where are you, driver? Forward, forward. Yeah, forward. Forward now. A one mi want. One mi want and move, man. Big boss, how much we a turn off from here? Turn off? Yeah, yeah. Which one yuh go? Bikini Bottom? No, man, no, man. Wait, wait. Atlanta. This man? Oh, 5 bills, 5 bills. 5 bills. Yuh have change fi this? Brother, yuh nuh know when yuh come in here, see now, yuh fi look change, brother. Yuh nuh fi look change, my youth. A weh mi a go find change fi this? Yuh driver, yuh nuh know seh yuh fi mek change before yuh come out a morning time. Yuh fi find yuh walk with money. Alright, yuh know, yuh know, yeah, alright. Let mi have out of something. Yuh nuh see that? Yuh nuh see that? Mi nice, man. That's why mi nuh care little penny back a mi, yuh nice, yuh know. A just mi nuh waan lef inna road, yuh know. 'Cause mi know seh bus hard fi get fi go Atlanta. Bus hard fi di way bad. Yuh know seh di way bad, yuh nuh know weh government a wait fi fix all it. Whole a mi front end mash up. So, sit down, man. Atlantis, Bikini Bottom, one and more. Mi seh, which way yuh a go? No, mi nah go dat side deh, yuh know. Yuh haffi check Mark. Mark go down dat side. Mi nah go down. Di road too bad down deh so. Ah. Atlantis. Yeah, let off di driver. Let off. Yeah, yeah. How much yuh seh fi fare? Bredda, 150 fi fare, man. That's why mi nuh care people from Atlantis, yuh know, if a short fare. Gwaan, man. That's why mi nuh pick up unu, yuh know, bredda. Mi nuh move, man. Gwaan, man. Every time unu come, Atlantis people, dem nuh like pay fare. Dem unu nuh like. Pay fare. Alright, alright. Unu don't like mi, nah pick unu. I just want the cash and Come off, come off mi car. Mi nuh like car dem, man. Mi nuh like car dem, dem nuh like pay money. Put him pon di blood seed phone. Put him pon di phone and mi talk to him. Cause him gwaan like seh mi inna man a yard. Hello, Japhet. Yes, Daddy. How mi fi hear seh yuh mother tell yuh seh fi go clean up room and yuh tell her bout later? Yuh a big man, big idiot bwoy. No, Daddy. Who yuh is? Japhet Butterfield. Mek mi reach inna da room deh nuh clean and see mi nuh pop off di whole a yuh neck stinking mouth, bwoy. Fa yuh gwaan like yuh big, ah, yuh smell yuh seed bag. Don't play wid mi. Mi pop yuh neck. Yuh know who is Magnus? Lily bwoy. Memba seh a mi a big man inna dis. When mi come, mi rock out yuh whole a yuh 42. Or 58 or whatever yuh have. Don't play wid mi, man. Have respect to yuh mother. Listen to yuh mother. If yuh want mi kill yuh wid it. A true mi deh out yah so now, yuh see? And mi nuh want di people dem hear mi. Soon come, bossy. A true mi nuh want di people dem hear mi, yuh hear? Yuh tek dis winter. Yuh mother haffi a complain, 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 complain. Mi cyaan hear some good remarks when mi deh a work. Mi phone haffi a ring. By mi look, Margaret a call mi. Mi hear seh yuh a get trouble. A waan ketch all yuh neck and pop it blood seed, yuh see. Hello, don't raise mi blood pressure, yuh hear, lily bwoy? Mi kill yuh. No man, sorry man, mi a come, bossy. See, yuh mek all di bossy and dem a seh, lily bwoy, don't. Sorry, sorry, mi a come, man. Lily bwoy, don't play wid mi. See di way wi come fi mi. Unu just mind weh yuh a do, yeah man. And have respect, alright? Yes, Daddy. Give di phone to yuh mother. Mommy! Yes, sir. Alright, Honey Bunch. Tell mi if him do nothing else. Alright. Yes, boss. Tell mi if him do nothing else. Alright, love yuh. Love yuh. Mwah. Mwah. A who dat? A mi brother-in-law? Him come back again. Sister, don't lef him. Do not lef him. A so him a gwaan. A whole heap a dem things dat him bring fi yuh. Yeah. A KFC. Mi nah get. Hold on, man. Mi see weh deh inna him bag. A want yuh. Bwoy, yuh haffi spend money, man. Yuh want some? Everything mi want. What? And if him bring fi mi, walk, walk on dat walk. Hey! Look yah. Don't lef him. A good youth. Hey, look yah. Look yah. A him father own Half Way Tree, no? Di whole a Half Way Tree. A him daddy own it. Yuh want some coconut water? Everything yuh want. Mi rich, yuh know. Coconut water. Hey, sis. So yuh know how long mi bad mind haffi be half, half, half. Hey. Look like a rich one. Oh, but Stony Hill him come from, yuh know. A whole heap a apartment fi him mother have, yuh know. Hey, look yah. A mi and him deh, or a yuh and him deh? No, why pon dat? Big why? Don't seh dat. Yuh, hey. Suppose him tie mi, Usher. Him cyaan tie yuh. Ah, go mi beer. Gi mi dis. Mi nah bother go home. Mi nah bother going home. A bwoy a good bwoy. Him bring things fi mi. A good bwoy. Den him ketch yuh. Why pon dat? So how mi deh pon call and dis a phone a hit jump and gone pon picture? Mi nuh know. After mi nah tell yuh fi tek picture. Den weh it a do inna WhatsApp now? And mi never press no WhatsApp. Mi nuh know. See, and den it a send off mess. Oh my God! Tek dis shit from mi. Tek it from mi. Please, put back every box pon da phone yah. Put it pon da phone yah fi mi. Mi sick and tired. Mi nuh want dem deh fool fool phone again. But a good phone. I don't give a shit. But unu call it smartphone. Den if yuh call it dance phone, but smartphone, not a smart. Mi a send off a call and di phone jump inna di WhatsApp group. And that's why di whole a dis a generation backwards so. Put back everything pon mi small phone, bredda. Everybody cuss mi, seh di phone small, but dat phone never lef mi yet. And yuh never see it a touch and a jump up and down like a it a do gymnastic. Put back everything pon mi small phone. Mi cyaan manage dem a sit yah. Just mek sure seh mi get back mi number dem. Oh, yuh number dem? Yes, yes. And mi email. Alright. And mek sure yuh put back everything weh mi did have pon di WhatsApp group. Yeah, yeah. And some picture wid mi and Margaret. Put back everything pon it. Alright. Dem haffi go seh mi old fashion and mi nah progress inna life. But I don't want dem shit deh again. Alright, see it yah. Art yuh. Yes. Dis a phone yah a phone. When dem mek dem a phone yah, dem mek it so it cyaan done. Weh yuh a deal wid, youth? Yeah, wah gwaan? Wah gwaan? Yuh a Fufa pickney again? Stacy. Oh, how old yuh be now? 29. Jesus! Yeah, bro, we a get really old. Weh yuh mean by we? As in mi and yuh? How How old yuh be? Mi a 19. 1900s. Nuh bother wid di foolishness, man. Mi a 19. 19 to the 10th power. Mi can show yuh all mi school ID. 19 times 19. See, dem mi born 2007. Before Christ. Mi a young bwoy. A weh day mi lef school? See deh, mi a 19. Mi a young, young bwoy, bredda. Yuh a elder fi mi. A matter of fact, mi just touch 19. Right now, when mi come yah so a while ago, mi shoulda seh, "Weh yuh a deal wid, sir?" Mi a 19, bro. A true mi do di hiccup a school. And mi repeat. And that's why weh day mi a lef school. Dear Heavenly Father, as I come to you today, mi pray fi mi and Papi in this life. Amen. So, I'm begging you, Father God, mi and Papi want to succeed in life. Mi and yuh nah suck no seed. Mi and yuh nah suck no seed. No. Yuh know what? Mi a go church now. Mi nuh want fi yuh prayer, yuh know. No, tell go, go succeed. We can't succeed. Successful. We want to be a successful. But yuh succeed. Like, yuh know, so yuh become successful, yuh about succeed. A same thing. Successful and succeed. No seed, bredda. A come go church, dawg. So, Ella, so like how all a di dog did a run weh down, yuh woulda throw wood pon him. How yuh mean? I dash mi wood pon him if him come. Him nuh shoulda come. No, dash wood. Dash wood pon him. So what's so funny about that? What's so funny about that? Eh? A let yuh know, young people, unu a fresh start, unu a gay, unu can't even count from one, two, three again. Mi nuh like unu attitude. Yuh can't seh mi a come. Eh? All dem likkle something dem. Mi nuh like unu attitude at all, at all, at all, at all. Like mi a go mek dog bite mi up. Mi a fling wood pon him. A hungry mi hungry. Your father, mi a tell yuh di truth. A hungry mi hungry. And mi nah go mek sake a pride mi dead. Mi hungry. $50 or $100. Memba seh a yuh man, yuh know, man. Please, mi a beg yuh, if a even $50 yuh gi mi, mi give thanks. Mi a tell yuh di truth. Alright, see it. $2,000? Yeah, man. A yuh don, bwoy. Yuh a di don. Yeah. Yuh a di don. Yeah. No bwoy to yuh. Yeah. And no bwoy can come yah so come touch yuh. Yeah. Yeah, yuh a idiot, not even fly. Yeah. No bwoy can pitch fi yuh. A yuh a di don. Yeah. Who a di don? Mi a di don. Yuh a di don. Yeah. A yuh. What yuh mean? A yuh. A yuh alone mi response fa. A yuh a di don. Him a nuh, which don? Him a which don? Yeah, yeah, him a while ago, but him a di don. But from yah so, gi mi one five minutes. Mi a go a crab bush, yo. Mi a tell unu seh, yo, right now mi a ketch a six bag a crocus bag. Yuh understand? A crab. Mi a tell yuh seh mi a line up. Mi seh mi a go ketch di most crab. Yuh understand? See all dummy deh so? See all dummy deh so over deh so? Tell him seh mi a ketch crab, him bad. Yuh understand? Dem dummy dat, dat crab catcher dat, and mi a beat him. Yuh understand? Bare crab. Show him, show him. Dummy dat, yuh understand? Crab catcher. I said the crab catcher is here. Oh, mi forget fi tell yuh, bro. Yuh know seh a half a yuh money mi have though. Oh, yeah, man, dat good, man. Yo, bro, this tough. I said it tough, man. Oh, man. It tough, man, watch ya, man. Lean. Yo, yo, respect, yeah, mi father. That is it, man. Active, my dog. So, nuff a unu bwoy a call unu self gyalis, right, Papi? True, true. No, a bare underage gyal unu know. Bare underage. Mi seh, wow, wow. Yuh come back wid this. So, So what yuh got fi 17-year-old weh yuh a talk to? No, no cutting, man. Wah gwaan fi her? Oh, wait. Wah gwaan fi 16 and 15? No, no. Three a dem? Oh, man.